pasti. Ka meusidroe ban lhèe pih pasti maté. Saboh teuk malaikat nyang rawi, "Allahumma a'ti mumsikan talafan." Ya Allah, neubi keu ureueng nyang kriet nyang han tem beuderma uroe nyoe beuphang po ruya raya. Di gampông, tapi klep-klep, klep-klep sang-sang lagèe ureueng buta, dahé klep-klep tajam. Macam na. Jadi, hana meurumpok lom nyang dari bidang agama, hanjeuet peutang gohlom lagot mikrofon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara sekalian di mana pun berada, semoga sehat-sehat dan baik-baik saja, serta dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menjawab fenomena yang lazim terjadi di tengah-tengah masyarakat, para pedagang, di mana para pedagang sampai sekarang banyak yang bersikukuh apabila belum laku tidak boleh hutang. Dan juga ketika ada pengemis ataupun orang yang mencari sedekah, pemilik warung, pemilik kedai mengatakan tidak ada pemiliknya. Bagaimanakah fenomena ini bisa terjadi? Mungkin karena terbawa dengan dongeng-dongeng dari masa lalu ataupun hikayat-hikayah yang tidak jelas asal-usulnya. Berikut sebuah jawaban dari Abu Mudi Samalanga terkait hal tersebut, agar kita dapat memahami bahwa itu tidak ada dalam syariat. Inilah videonya. Hanjeuet peutang meunyoe gohlom lagot. Padub ploh thon lôn jak beuet hana lam kitab. Nyan saban lagèe hanjeuet foto lhèe na. Bunoe kamoe na foto-foto cit ka gabuk keudeh lhèe. Lhèe pat geuteumeung hanjeuet lhèe. Na beurita meunyoe tapoto lhèe maté sidroe, pasti. Ka meusidroe ban lhèe pih pasti maté. Nyoe meunan cit. Nyang gèt, meunyoe ka trok ureueng jak meubloe, nyang bèk neutulak. Nyang paleng bahaya trok ureueng lakèe seudeukah ban neubuka keudè neupeugah hana po. Nyan ban sipanyang uroe hana lagot. Kareuna malaikat kan dua droe geudong bak mideh mata uroe. Sidroe geukheun, "Allahumma a'ti mumfiqan khalafan." Na beutôi? Peue hantom neudeungoe, deungoe beugöt malam nyoe. Doa malaikat geudong bak mideh mata uroe teungoh iteubiet, "Allahumma a'ti mumfiqan salafan." Khalafan, oh, bahasa Arab salah, hana peue-peue, nyang penting makna. Ya Allah, neubi keu ureueng nyang berderma uroe nyoe pengganti atra nyang ka geupeuteubiet nyan. Maka malam nyoe tarekat meukat. Ilôn yah lôn ureueng meukat. Hana tarekat Samadiyah bak yah lôn. Hana tarekat Naqsabandi, tarekat meukat na. Malam ka jula kan peusapat péng. Geukheun, bèk abéh kacok mandum beuna tinggai lam laci ladôm. Pakon? Singoh beungoh watèe ka buka keudè gohlom lagot nyan kacok keu seudeukah. Ka lôn ijazah, bèk neurimong. Tak hék. Saboh teuk malaikat nyang rawi, "Allahumma a'ti mumsikan talafan." Ya Allah, neubi keu ureueng nyang kriet nyang han tem berderma uroe nyoe beuphang po ruya rayeuk. Nyan keuh, nyan seudeukah ilèe, nyan teuk takaji mutang. Nyan keuh gampông, seudeukah meukatrok ureueng, walau keudè ban teubuka mantong gohlom lagot, bèk peutheun. Pat tacok péng, atra beuklam, bèk abéh peuék. Nyang receh-receh mantong, seudeukah bèk, nyang meuôn bèk, nyang gring mantong. Sabab watèe tatiek lam cèlèng, meuting tu kan, geutuléh lé malaikat, meunyoe ôn hana geutuléh, hana imeusu. Nyan doa. Keu ureueng berderma geulakèe gantoe, meutamah laén lom, keu ureueng kriet beuabéh peue-peue nyang na. Nyan. Teuma taék teuk keu peu-utang. Na tom teudeungoe soe le pahala seudeukah ngon peu-utang? Nyan keuh, nyan ka beutôi. Nyan le pahala seudeukah payah jak beuet lom. Le pahala peu-utang. Bunoe seudeukah, nyoe ureuëng jak lakée mutang hana péng. Barang peureulée lakée mutang, jok laju. Karena antara seudeukah ngon peutang leubeh le pahala peutang. Karena meunyoe ka geujak mutang, beutôi-beutôi peureulée barang nyan. Seudeukah kalon teuntée kadang na ureuëng mita seudeukah seumeungeut kan lawét nyoe. Na nyang leumo geuh saboh kawan di gampông, tapi klep-klep, klep-klep sang-sang lagée ureuëng buta, dahé klep-klep tajam. Macam na. Jadi, hana meurumpok lom nyang dari bidang agama, hanjeuet peutang gohlom lagot meukeuphon. Itulah sebuah jawaban atas fenomena yang terjadi di tengah-tengah masyarakat kita, umumnya para pedagang yang beranggapan bahwa apabila belum laku, tidak boleh ada hutang. Ini terjadi hampir di seluruh pelosok, apalagi di pedalaman-pedalaman. Saudara sekalian, Abu Mudi dengan tegas menjawab, berpuluh-puluh tahun dia mengaji tidak pernah menemukan hal yang demikian di dalam kitab-kitab yang muktabar. Dan tidak ada pendapat ulama sama sekali terkait hal yang demikian. Juga Abu Mudi memberi pencerahan kepada kita agar orang yang mencari sedekah janganlah kita tipu. Karena kalau kita tipu, malaikat yang diutus oleh Allah akan mengunci rezeki kita pada hari itu. Saudara sekalian, semoga video ini bermanfaat sebagai bekal kita bahwa apa-apa yang kita yakini yang tidak ada asal usulnya sama dengan meyakini cerita dongeng ataupun hikayat-hikayat yang sebenarnya hal tersebut dikecam dalam agama karena tidak ada dasar hukumnya. Sekian, saudara sekalian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.